Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 14 tarík Marc, 2026, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor Bormá Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé dé zalem Nazi Mog bagiye honó kosúri sára lagatar Mongdu Busdongot kessú Rohingya ókkol asé dé hítarare zulum gorát asé. Héçe bútore dóri nizai bon gorí rakí ar lapata goríyaré honó hóbor sára gorí rakédde híyano ehón foijjonto Busdongor elaka Ulafe farar mazé tákito dé nozon manúic asé dé héndilla uggúa femiliré honó kosúri sára gireftar goijjé e Nazi Mog bagiye. Ehón Mongdu Busdongot kessú asé dé Rohingya ókkolor uore endilla hodún hórkot gorédde ziín gelde 1 bosór, 1.5 bosór, 2 bosór age óilde goijjíl dé héndilla mamela ókkol héçe yó kessú goijjé kessú nógoré, mogor híinoré e Nazi Mog bagiye dheçi banaiyaré raikkíl. Ehón híinoré tuwai tuwai tui thaim ibár mazé endilla goijjósa, ar tui uggúa endilla manúic, eén hoiyaré ehón asé dé Rohingya ókkoloré beca beci zulum gorér ar perecan gorér. Héçe bútottu yián ekkán héndilla mamela ziyán 2024 or mazé hodún motorsaikelor mutallek óilde mamela híyanoré loiyaré ehón hé Ulafe Olimma farar Belal Hussainor femiliré gireftar gorí nigiyé goi dé. Ehón foijjonto honó hóbor nái. Yar baade arekkán zoruri hóbor, e Nazi Mog bagiye ehón Mongdu Busdong Rasidongot gorédde zulum híin baade lagatar Cokto Mamfra Aikkaf elakar mazé yó kessú Rohingya ókkol asé dé hítararoré dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida gorér. Ehón Mog bagir midiya report mutabek goto 13 tarikor din Mraur mazé arekbar karfi gorí diyé. Karfi sirif Rohingya ókkolólla bóliyaré, ar oinno honó dórmowala ar honó maincólla noó. Kiyólla 12 tarikor din elan gorí diyé dé, din musolman ókkole hás gorí azan de ar nomás foré mosjidor mazé loud speaker loi. Iínoré foila cúrur mazé raikké, yar baade raitor 10 baze lotiyaré takriban binna 4 baze fán foijjonto góttu no niyolibálla hókum diyé. Yar fore farar elakar maincé zettót mazé maik estemal goríbolla sowal goijjé, tunamma hoódde no, yían no faribá, ziín ottú ehón bumbari gorédde asé, bumbari híin loud speakeror zoriya thaniyaré dháke ane, hétolla bóliyaré no faribá dé hén hoi bahana diyé. Yar baade aró bahana diyé dé, raitta 10 baze lotiyaré binna 4 baze fán foijjonto honikké zodi tez gorí motorsaikel solaiyé dé óile ya awaz beci diyé dé óile yá yó gireftar goríbo. Motlob, aró Mog bagiye hoódde zetará social media estemal gorér ítararé hóbordar goijjé dé, ziín oiya noiya hóbor battiri ókkol asé, híin óti ar ehón ottú hawai larái ziín military council hókumote gorér iínor lá bóliyaré yó dhoilla bodhoilla hálat ókkol foida óit fare, motlob networkor zoriya, mobailor zoriya, hén hoiyó hoiyé dé asé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, lagatar military council hókumote Arkanot muktalif Mog bagi táde zaga ókkol ar adda ókkolor mazé bumbari gorát asé. Goto 12 tarík, 13 taríkka raitta 10 baze dé tunor mazé Cokto elakar mazé military council hókumote bumbari goijjé, takriban 500 kilo asé dé héndilla uzonwala. Lagatar Coktor mazé héndilla hamla ókkol gorát asé dé héçe bútore goto 12 tarík, 13 taríkor dino takriban Coktor dumikká duwá foijjonto bumbari goijjé. Héçe bútore uggúa Coktor bazaror uzu, ar uggúa Cokto farar uzu. Cokto farar mazé ziyán bodda ekkán biriz ful asé, ful loiyaré foijjonto baziyaré bumbari goijjé dé híin foijjé, bari nuksan óiye. Ar ehón foijjonto manúic ókkole estemal goré dé ful híyan nac ói giyé goi, ar maincé estemal gorí no farer, aza gorí no farer, motlob héndilla hálotor mazé sai sai military council hókumote lagatar Mog bagire nicana banai target gorát asé, mogor ar dhákottú e Nazi Mog bagiye híinoré honó motlob no buzé, motlob buzé dé sirif Rohingya ókkolóre zulum gorá, genocide gorá, Rohingya ókkolóre Arkanottú niyalai féla, iínor uore. Mog bagi loi, military loi zendilla óibo goi, ítarar niyotor mazé endilla de eddin gom ói zaibo goi. Ahér ducmon zibá Ruáingga asé, híbar loi loça foredde. Ehón buzabuzi kessú bec kom óileyo, yián halotor uore thík ói zaibo de. Mogor Ruáingga ókkolor mosala ziyán asé yián ahéri dom tok Arkanor mazé, Arkan yián hás gorí Mog dec banaibólla bóliyaré Mogor din sajic plan ókkol asé, iínoré thaim íbar mazé endilla gorí thaime thaime wokto loi zorurot ziyót híyan mazé estemal gorér. Mogor Ruáingga ókkolottu híin zorurot no, buzonot no aiyér, aileyó honó forok no forér. Yar bade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón hás gorí Bangladecor muhajirin Rohingya kemor mazé keéngorí Rohingyar nuwa nosol ókkol, juwan fuain ókkol, hás gorí taalim yafta, foraleka buzóiya ókkol, hóraf hamottu dure tákibo, gom hamor mazé hissá loibo. Yiánolla bóliyaré ziín kemor mazé Islami NGO ókkol asé, ar musolman dece báfedde asé, yar bade Bangladecor gobormentor ministar ókkol ar pablik ókkol, hás gorí Islami sóic rakéde alem ulama ókkole kemor borbadi yiánoré rukíbolla bóliyaré bicí dhoilla torika ókkol estemal gorér. Éçe bútore hás goríyaré Triple RC zibá Mistar Mizanur Rahman asé, íbaye ar hás goríyaré din Turki NGO ókkol asé, kemor mazé Rohingya ókkoloré modot gorédde, ar endilla Islami aró oinno oinno dai ókkol asé, beggúluniyó, beggúlun miliyaré Rohingyar nojuwan ókkoloré borbadittú basaibólla zibá gelde hoyek mac age futbol kélar nizam banaiyé, íba ehón óite óite eddúr foijjonto óigiyoi goi de, hás goríyaré Arkanor mazé tákite ziín aijja faijja miliyaré céruwa bol kélaito, yar bade nemre bol kélaito, ar preni mouni bol kélaito. Híin foijjonto ehón nizam mutabek hás gorí kemor mazé sistematik ói zar, ziínor zoriya manúic ókkol, hás gorí nojuwan fuain ókkol kéla telar muhabbotot foriyaré ezzon ar ezzon loiyaré bála tatallukat, ek faijja loi ar ek faijja, ar hás goríyaré hámica zehénor mazé aiyédde háilla, aiyédde haftat, aiyédde macor mazé bol kéla tákibo, hén hoi toiyari ókkol goré, ziínor zoriya hóraf hamottú rukíbolla bóliyaré ekkán zoriya. Yián eddúr foijjonto behétor anjam óiye de, zendilla ruzar cúrur mazé world footballer, duniyar famous manúic muhajirin Rohingya kemot aiyaré Rohingyar youth nojuwan ókkol loi, Rohingya ókkol loi fúañti iftari goijjé foila ruzar din. Yar fore beca beci kúci zahér goijjé ar Rohingya ókkoloré hóusela diyé. Iín age boçíbolla bóliyaré goto dui din ageyó endilla uggúa final match óiye, zibar mazé hás goríyaré Turkiyar organization ókkol ar Turkiyar NGO ókkole beci beci modot goijjé ar award ókkol diyé, ar ziín Akezza ministrir manúic ókkol asé, ítara aiyaré hás gorí Rohingyar dui timor dormiyanor mazé ador muhabbot óite tarar tamam cisoré daháiye, ziín ehón muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingyar siyasi samaji numainda ada gorédde UCR or komiti loi foijjonto miliyaré héndilla goríyaré hamoré anjam di zar. Iínor fisóttu ar hodún Rohingya koumor bútore endilla manúic asé, ziíne nize gorí nofarér, ar nize goríbar solahiyot nái, Allaye kobuló nogorér, mogor endilla behétor hamororé hásorot goríyaré óiya noiya hodún altú faltú boyan de, ziín social media mazé lekaleki yó goré, ar fitrot hísafe duniyar mazé nakis ar komzur endilla beháiya becorom manúic notákibo, ziín fottí ekkán bálair fisóttu yó tonkit goré, óiya noiya sowal tule, dhoilla bodhoilla hotá hoó. Asóle manúic íbattu adot fori zagói de, héndilla manúic somajor mazé available asé, hás gorí WhatsApp University mazé, ar kessú somajor mazé duniyar muktalif decót. Iín beggúlune sirif ek ham, endilla ekkán ham goré de, ham goijjé de manúic íba zibá óibo goi, ar ham ziyán óibo goi, sirif manúic iínor ham tonkit gorá, ultha hoó, óiya noiya fitna gorá. Híyan zodi nizor barir mazé behétor óiye de óile étunot nizam maijja, ar koumolla bóli behétor óiye de óile yíanoré loiyaré endilla hodún fasad fitna ókkol goré, ziínor zoriya Rohingya koumor mustakbel añzi zargói de. Yar bade bidecor hóbor, giyói de 24 gónta 14 dinor lorai, duniyar bodda lorai soledde híba. 24 góntar bútore bicí zaga ókkolor mazé hamla ókkol óiye, héçe bútore hás gorí Iranor torfóttu Israilor muktalif town ókkolor mazé maijjé. Yar bade Lebnanor Hezbollaye yó Israilor muktalif thaun ókkolor mazé maijjé, ar Israilor torfóttu yó endilla ódde Iranot óiti ar bumbari ókkol, mizail ókkol beci zaga ókkolor mazé maijjé de asé, héçe yó bari nuksan óiye de asé. Yárfore Middle East-or hoyekkán decór mazé yó endilla ódde mizail ar bumbari ókkol foijjé, hás gorí bahari doijjar mazé. Ar ehón foijjonto sobse beggúnottu aró dhoóñr hóbor óilde, giyói de háilla Iranor mazé zeduggún Irani decóitta ókkol asé ar hókumotor boro boro ministar ókkol asé, beggúne ek sáñte miliyaré rastat niyoliyaré ítara eggúa Folostinolla Yome Kuddus banaiyé, zibá fottí bosór ebbar duniya bóror mazé yó Yome Kuddus íba falon goré. Ar héndilla thaimor mazé tamam Irani decóitta ókkol nizor jozba ar taakot, imani iín beggúnore estemal goríyaré, hás gorí edda hottú Amerika Israilor hámla soler, ziín dúañ dúañ ói zargói, ar dháke muúmikká zadde híkka yó bumbari gorér, mogor jozbar zoriya ar imani kuwótor zoriya híinoré nozorot nuaiyér, zendilla taakoti nara ókkol lagaiyaré muúmikká baçát asé Folostinor himayotor mazé. Tará nize yó lorair bútore ar hottún zinda tákibo hísab nái, yárfore yó Folostinor awaz las niyác foijjonto loibálla bóliyaré e din íba gotá háilla ódode endilla falon goijjé, zendilla yar age cántir douror mazé goijjé héndilla. Hás gorí dhoóñr dhoóñr gobormentor ministar ókkol zetará ehón fura loraire anjam der, híin ó muúntu tíyaiyaré Yome Kuddus íbare anjam diyé, ar zitaráre Amerika Israile zaga zaga tuwar, zaga zaga hóbordar gorí der, ziínoré dóri dile takriban 10 miliyon foijjonto dholar enam dibo buli hoiyaré Amerikar torfóttu, Israilor torfóttu elan gorér. Hítara ehón maincór pablikor age age zaga zaga rasta foçá pablik decóitta ókkolor fúañti niyoliyaré rastar mazé, zendilla yar 2 din age hoóil, Iranor uzire difaye duniyar mazé maye íbare foida goijjé de foijjonto Israil maribólla, héndilla ódode anjam ó di zar. Ehón foijjonto Amerikar torfóttu takriban 10 ministar ziín ehón ehón Iranor ministar ókkol loraire anjam der, hítarare dóri faille takriban 10 lak 1 kuçul foijjonto enam raikké. Ar arekkán zoruri hóbor, Amerikar raza Donald Trumpor boyan mutabek ehón foijjonto Iranore bútoijja baáttu kessú no kessú zorur modot gorér Ruse, hén hoi Donald Trumpor boyanot hoiyé. Ehón foijjonto ziyán Iranor dháke asé de Abnaye Hormuz doijja, yiánore kobza goríbolla bóliyaré honóttot kucíc jari tákibo. Ehón foijjonto kobza no de hodún sikiuriti mosola ókkol, dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida óiye, híyanolla zaga híyanore kobza gorí no fare, mogor ankorib zaiyaré yián kontrol gorí kobza goríbo hén hoiyó Trumpor boyanottú niyoillé. Ar ehón foijjonto aró hoódde Iran loi lorai gorón, endilla duniyar hálot foida gorón, yián dhoóñr moksod no. Moksod ziyán asé híyan, e ziyán Hormuz doriya asé híyan, híyanoré beci dhákottu nozor di roiyé, wokto aiccé de óile ar wokto óiye de óile híyanoró elan goríbo hén hoiyó Trump lagatar jútha boyan ókkol diyat asé. Yárbaade UN Security Councilor mazé yó ehón lorai tíya goráibar dhoilla bodhoilla ejendar uore hotá ókkol soledde asé. Héçe bútore Antonio Guterresor ekkán boyan niyoillé, boyan híyanor mazé ehón foijjonto Iran ar de Israilor dormiyanor mazé soledde lorai íbare rukibálla bóliyaré Lebnanot asé de Hezbollah loi Israil loi soledde lorai íba foila age bon gorónor zorurot asé, en hoiyó Antonio Guterrese hoiyé. Zeéñtte Antonio Guterres Beirutor mazé sófor goijjé, thaim híbar mazé hoiyé dé, motolob endilla hoiyé dé, lorai Israil ar de Iranor mazé soledde híbar age ibá bon gorón mani ehón hoóde hátiyaror guruf ókkolor ham no, ehón gormentor ham. Motolob tuáñra hátiyaror guruf boni no táikko, Lebnanor uggúa mustokil gorment bono, tuáñrare foila toslim UN e goríbo, ar endilla gorí sistematik gorí zodde óile tuáñralla héir asé, yárfore uáno hál ói zaibógoi ziyán ehón Israil, Amerika, Iranor mazé óiye híyan. Yár age zeéñtte Hezbollah Israilor mazé lorai age bon goríbar háwala diyan diyé yían Hizbulláre dec banai don, ar lorair guruf, bagi guruf no tágon, dec hísafe yíanoré toslim goríbou ar dec hísafe modot goríbou, ar yíanor honó rekouthoré táito no dibou, Sikiuriti Kaunsile híinoré UN e hál goríbou hén hoiyó hotá hoiyé de asé. Ar edde hottú Sikiuriti Kaunsilor mazé bút hísafe ehón soledde lorairé bon goríbolla kucíc gorér, mogor kamiyab noór, kiyólla kontrol Amerikar hátor mazé yíanolla. Fúnoiya buzoiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.